Witajte druzi, slava Isusu Hristu. Pristupajam do kepskoho komentarja prečudovih čitanj z 29. nedelji zvečajni v rimokatolickomu žanri, prostori, jaka po milostiach Božih pripade na 16. žovtnja. Perše čitanje je z knihy Vihit 17.8 po 13. Psalom je 121. або 120. З першого вірша по восьмий. Друге читання – це 2 Тимотей, 3 розділ, вірш від 14 до 4 розділу, вірша 2. І Євангеліє від Луки, розділ 18, вірші з 1 по 8. Головну тематику знаходимо тут в читаннях першому і третьому. В першому бачимо Мойсея, котрий з Аароном і Хуром піднімався на гору, щоб молячись впливати на хід дій воєнних, бойових, бо внизу у підніжжя гори воює військо ізраїльське під вождем Ісусом Навіном проти військ амалекійських. Бачимо, що молитва має потужну силу, і коли вона є під натхненням Бога, то має практично молитва силу Бога. No бо тут бачимо, що не Бог, тобто бачимо виразну залежність між жестом молитовним Мойсея і ходом дій. Якщо руки Мойсея опускаються, тобто молитва зупиняється, Амалекіт перемагає. Якщо руки піднімаються, Амалекіт проігриває, перемагає ізраїльське військо. Так що молитва є безпосередньою силою, котра керує бойовими діями і вирішує, котра сторона, котрий бік перемагає. Можна сказати, що вона, ясна справа, таким чином вона роздає силу Божу. Вона здобуває цю силу Божу і вона відповідно керує силою Божою. Так що можна сказати, що молитва є так міцна, як сила Божа. Тобто так міцна, як Бог. В конкретному тут напрямку. Ясна справа, добра молитва і молитва по натхненню Божому, по волі Божій. Тобто, і також можна сказати, що коли б ці молитви не було, то Бог не подіяв би. Так що маємо таку волю Божу, котра є готова подіяти, але чекає на молитву. Немає молитви, немає дії Божої. Тобто є також такі дії Божі, котрі будуть і без молитви. Наприклад, подає сонце, подає дощ, подає хліб. No, багато потреб наших заспокоює Бог, чи просимо, чи не просимо. Але будуть такі справи, no, наприклад, власне, перемога на війні, чи перемога в житті, де Бог був би готовий допомогти, але ніхто його не просить. Причому іде мова іноді про молитву трудну, яка виснажує, тому тут бачимо, що моляться в спільноті, щоб було їм легше. А Аарон і Хур допомагають Мойсеєві. Тепер гляньмо на Євангелію від Луки, а тут знаходимо притчу Ісуса. До речі, Ісус каже цю притчу, заохочуючи учнів, щоб молилися і не зупинялися в молитві. Наче то, щоб молилися без перерви. І показує так приклад вдови, котра молила, no, дьоргала цього суддю, який не хотів їй допомагати, і він на кінець змучений нею захотів допомогти. Моя бабушка, бабуня Анастасія питала мене, чи добре робить, коли мучить Бога. Я, власне, на базі цієї притчі казав, що Бог цього дуже виглядає, дуже любить, коли його якась душа так мучить без перерви. Так царапає, що Богові це приємно. No czemu? No, tomu, że no, doczka przyszła. To tak jak Thomas Morus
Mucznik angielski pisze do swojej doczki, że no, ty prosiła mnie pro taką kilki z groszej, i ja rady to by ich posłaty, ja bym posłał bilsz, ale tak lublu, koły ty mnie prosisz, że poczekają na twoje prochanie. No to baczy, koły doczka prosić, to Bóg tiszy się, bo ma kontakt, bo ma związek, bo ma jej u siebie w hostiach. I Bóg właśnie wyglądaje tych widnosyn, tak manet nas ci dopomogą, żeby my prosto budowali z nim widnosyn. Mało, tu nawet Bóg, można skazać, gotowy je zmienity, bo cej obraz to pokazuje studiu, który nie dopomacha w ludziom. To on ma swój projekt na życie, w jakim nie było miłosierdzia. Co nie oznacza, że to jest wyraz nie jeden do jednego pro Boga. To nie jest alegoria, tylko to jest prytcia własne, to tu ważliwe jest nie wse, tylko ważliwa jest główna dumka. Ta wdowa swojej wpertystiu przymusiła sudiu zmienić jego politykę, jego life motive, jego filozofię życia. Sudiu, który Boga nie boja w ludzi, ma w nim zaś i ma w swoją filozofię, z małku, skażemy, da? I ona jego złamała, ta wdowa, tylko prochaniami. Przez to Bóg nie chce powiedzieć, że on nie żorstoki po odnoszeniu do nas, czy bajduży po odnoszeniu do naszych kłopotów, strażdań, tylko że Bóg gotowy także zmienić plany. Że Bóg gotowy zmienić swoją wolę. Tobto jest taka wola Boża, na którą nie mamy wpływu i która, na którą nawet jak Matinka Boża pomoli się, to ta wola jest niezmienna i tu nikt nie wpływa. Jest takie sprawy, taka wola Boża. Ale jest także inne sprawy, inna wola Boża, gdzie, no właśnie tak jak ja mówiłem przy pierwszym czytaniu, gdzie Bóg gotowy i chce to pomóc, a nikt nie prosi. No to nie to pomaga. Jak się ktoś dobry poprosi, to dopomoże. Ale jeszcze trzecia wola Boża, tych wolei Bożych jest bardzo wydziw, to jest taka wola Boża w takich sprawach, gdzie Bóg chciał zrobić coś odne, a tu my jemu modlitwą i przymuszujemy jego zmienić plan. Nie chciał to, jak my chcemy, ale gotowy nam ustąpić. I tu w tym aspekcie, w tym momencie ludzka modlitwa wyjawia się mocniejsza niż sam Bóg. Znaczy to my przemogli Boga. Znaczy to my manipulujemy Bogiem. No i dobre. To nie tak, że my jest mocniejszy, tylko że Bóg w swojej lubowi daje nam taką możliwość. Daje to jest gra lubowi, dynamika lubowi, filozofia lubowi, psychologia lubowi. Bóg jest jak mocny chłopiec, który dozwala sobie połonić dziewczyn. No. Także to trzeba wykorzystać, bo dużo chce, żeby my w tej własnej obłasti takiej woli Bożej, żeby my zmieniowali wolę Bożą. Żeby było nie, niechaj będzie wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi, tylko żeby niechaj będzie wola moja, jak na ziemi, w Krasyłowi, tak i na niebie. To jest, ja nie mówię, że wszyscy woli Bożej jest taki, nie, ale dejaki taki jest. I Bóg dużo Bogowi przyjemno, kiedy ktoś tu jego gwałtuje, nasyłuje, manipuluje. Dużo przyjemno. No i dawaj to robić. No i my nikogo nie znajmo, czy ta sprawa, jaka to wola Boża w tej sprawie. No nikogo nie znajmo. No zwitki mają znaty. Efekt jaki mają buty? Że w usich sprawach próbujemy tak, znaczy to jest właśnie taka wola Boża. Że win gotowy zmienić swój pogląd. W usich sprawach my powinni, no chyba, że otrzymujemy jakieś natchnienia protyleżne, że nie molec, nie prosimy za co, ale jak się nie otrzymujemy natchnienia, mają uczyć się pisania, my powinni w usich sprawach molec się napolegliwo. Napolegliwo. Wytrwało, bez przerwy, napolegliwo. Oś. No, baczycie, możecie kierować, możecie być globalistami przez to. Możecie wpływać na globalne procesy. Wy, a nie prezydenty. Czy... Tak jak ja wam mówię w pracy mojej, trzy prochania, jakie ja mam rokami. Ja rokami modlę się pro trzy rzeczy. Żeby z narodu ukraińskiego wyszła mesjańska iskra, żeby odnowić duchowno, nie administracyjno, nawet nie militarno, nie polityczno,
I nawet nie ekonomiczno, tylko duchowno przede wszystkim odnowić Rzeczpospolitą, pierwszą. No, żeby zachystyć nas, nasz świat cynnosti, naszą wiarę katolicką, naszą cywilizację latyńską. No, przed ruskim mirem, przed germańskim mirem, bo to jest jedno i to samo, to jest Wizantia, nawet z momentami mongolskim, turańskiej cywilizacji. No i trzecie, żeby SZA było jak storoż światowego porządku. No i podywicie, czy ja nie jestem globalistą? No je. No bo Bóg słucha brata Petra. Możliwe, że tak jest. No, tak skażę. Pobaczymy jeszcze. Ale tu wnosić nam nową temu apostoł Pawła w drugim czytaniu do Tymoteja. Trwaj w ciemu, czego nauczył się, czego tebe nauczyli, bo od niemowlątka ty znajesz pisania, które mogą przywesti tebe do wiry, do spasienia przez wiru. Może dać tobie taką mądrość, że przywedą tebe do takiej mądrości, że uwirujesz dla spasienia, uwirujesz w Jezusa Chrysta. A potem jeszcze będziesz napoumlować kartaty, przekonywać innych. Innych będziesz wczyt. Co tu my mamy? Tu mamy, kochani, poznania istyny, poznania woli Bożej, poznania Boga, poznania, co думає Bóg pro świat, poznania, co думає Bóg pro nas, poznania, co думає Bóg pro samego siebie, pro nasze z nim odnosy tożsamo. Poznawania Boga. Do rzeczy, jak tego elementu nie ma, na przykład jest taki ruch matery w modlitwie, to jest bardzo dobry ruch, ale to jest ruch dewocyjny i asketyczny. Oni bardzo modlą się, wony, i to bardzo dobre, no ale za mało tam jest tego elementu własne, tego pisania, tego doslidzenia istyny, tego studium, tego wywczania, tej dyskusji, tej formacji. W tym Rusi i w ruchach tym Rusi podobnych element jest dewocyjny i asketyczny, ale nie ma elementu formacyjnego. Formacyjny element jest tam, gdzie, tak ja rachuję, gdzie jest myślenie, gdzie jest, krim askezy i dewocji, pobożności, jest jeszcze ten moment poznawania. No bo podobiecie, kiedy my modlimy się do Boga, i postino mówię mojemu, daj, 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 daj. Prosimo, prosimo, prosimo. Pomyłuj, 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 pomyłuj. A nie zaciekawimy się, a jaki win jest? A co win dumaj? A czym win dycha? A jak win dywica na świat i na nas? Nie. Czy można skazać, że to dimy je w odnosach z Bogiem? Czy to nie dytiaczy i sadok to di? Daj, daj, daj. Czy to jest seriozny odnosy partnerski? Czy to jest chody z Bogiem? Czy to jest zakochanie w Bozi? Nie. Koły jest zakochanie, to ja się spodziewam, że będą postynne bałaczki, ale nie będę aż tak daj. Tylko będę bliż, w czemu ja mogę tobie dać coś. Jak ja mogę tobie usłużyć. Tobto, a dla czego jest pytania potrzebne? Jak? I własne doświadczenia istyny. Tak że i te doświadczenia istyny to tak naprawdę buduje odnosy, bo tych odnosy przez modlitwę, tak, no, modlitwa to jest, że przybiegacie do Boga, ale rozumiecie, w modlitwie takiej jak u Mojseja, czy jak u tej wdowy z Ewangelia, to jest modlitwa daj, daj. No to jest dytiacze, to jest infantylne. To jest odnosy dytyny z mamą i dytyny z baćką. No a... A sprawdzi widnosny innej edytiaczy, infantylny, taki partnerski, na równych, znaczy to, tak? Dorosli. De krim daj, w pryncypie nie daj, taki proszę, je takoż, a w czemu ja własne mogę tobie? A nawet, że nie pytania, takie znania, w czemu ja tobie mogę dochodzić? Co ja mogę dać? Ty nie pytajesz, co Ameryka może dać tobie, ty zapytajesz, co ty możesz dać Ameryce. O was ece. Nie ciekaw się Bogom tylko, co On może dać tobie, ale ty zaciekaw się, co ty możesz dać Bogowi. A tu jest potrzebna istyna pro Boga. Jaki jest Bóg i czego chce. I to buduje prawdziwy odnosy. Także razem te wszystkie, te wszystkie czytania pokazują nam dobre odnosy z Bogiem, który
w tych dobrych widocnych chcę, żeby my ich oprosili, a nawet chcę, żeby my nie manipulowali. Ale przede wszystkim chcę dobrych widocznych. Trzymajcie się, szanowni panie i panowie, manipulujcie Bogom na radość. Zróbcie tym wielką jemu radość.